guys, welcome back to Hawa YouTube channel di Kids Channel Stasiun Anak Gembira. Hari ini aku bakal pergi ke Homestyle Squishy. Yuk, kalau kalian mau tahu, let's get started. Kita jalan dulu ke Homestyle Squishy. Ini bukannya Homestyle Squishy-nya. Aku lihat dulu guys. Homestyle Squishy Part 1. Oh iya nih bener, namanya Homestyle Squishy Part 1. Coba kita ketok dulu deh. Mbak, ada orang gak ya? Ada orang gak ya? Waduh, ada pengunjung. Sebentar. Mbak, ada apa ya mbak? Saya mau beli squishy-nya mbak. Ada kan? Tentu aja lah ada. Namanya juga Homestyle Squishy. Masuk aja ya mbak. Iya mbak, makasih ya. Yuk kita masuk guys. Buka lebar ya mbak. Oh iya mbak, ngomong-ngomong shopping bagnya mana ya mbak? Mana ya shopping bagnya? Itu mbak di sebelah sana. Ini mbak. Iya itu. Aku ambil satu dulu nanti kalau sana aku. Bentar ya guys. Ini guys udah aku. Maaf ya lagi ada guys. Oh iya di sini ada tulisan. Oh ini bagian medium. Di medium aku mau beli yang mana ya? Ini medium. Ini lucu. Oke, ini tadi medium. Aku mau. Lari. Aku masih bagian medium ya. Ini lucu. Tapi kayaknya ini mahal. Coba tanya dulu. Mbak, ini berapa harganya ya? Ini mbak. Oh, itu 30.000 mbak. Oh iya, murah guys. Aku mau. Wah, ada Panda Bon Pinky. Aku suka. Ini nggak tahu harganya berapa. Tapi aku mau. Terus mana lagi ya? Ini ada kemarin di mini squishy. Tidak ada mini squishy. Mau. Nah, kau guys. Oh my god, ini squishy dari yang series wipe aku mau. Ini masih berantakan. Ini emoji tentacle aku mau. Yang dua ini warna biru sama warna hijau. Aku tetap mau. Walaupun warnanya agak jelek gak apa-apa. Terus aku mau apa lagi ya? Ini kan tentacle ini apa namanya? Ice cream aku mau karena ini udah rare banget. Yuk ini masih medium aku mau ini. Misalnya udah rare juga ya aku mau. Sekarang ke kamen. Ini kamen ya tulisannya tadi nggak kelihatan. Oh my god ini udah rare banget aku mau banget ini udah. Terus aku mau ini katanya udah rare jadi aku mau. Ini juga aku suka banget ini. Kok ini donat? Enggak deh. Iya es krim ini dua aku mau. Misalnya udah rare banget. Ikatan balihan aku suka misalnya idola aku guys. Terus ini ada ini ikatan bunga aku suka mau. Mango, oh my god ini gantungan kunci tapi lucu banget mau buat di rumah. Nanti gantungan kunci. Oke next kita ke yang mini. Mau cari yang mini. Ini yang lucu banget tapi jelek banget warnanya aku gak suka jadi aku mau. Es krim bal gitu aku suka udah mau. Terus tadi tuh aku tuh lagi nyari kembaran yang ini aku mau lucu banget juga udah. Onigiri guys, aku mau nyari onigiri. Oh ini onigiri jadi aku mau kan onigiri tadi kembarannya. Ini couple gitu yang mini sama yang ini juga aku mau karena ini lucu. Ini jatuh kertasnya maaf ya mbak. Ya nggak apa-apa. Kita tambahnya nggak apa-apa. Ini akan bawa aja. Nah ini enggak tadi kan udah. Oh my god semangka ini juga udah rare aku mau. Oh my god ini juga udah rare guys aku mau. Oke jadi yang ini segitu dulu ya guys. Nah, lanjut ke yang lesson. Oh my god sini banyak banget yang lesson. Lucu banget. Jadi aku mau lihat dulu yang ini. Ini lucu banget tapi udah crack. Mbak kenapa ini crack ya mbak? Oh iya mbak. Itu ada yang main sampai crack jadinya crack deh. Oh gitu ya mbak. Iya mbak gitu. Tidak ada. Oh my god ini udah rare banget. Ini kok crack juga ya nanti aku benerin di rumah. Aku mau ini banget. Terus aku mau Swiss Dalis yang gede banget aku juga mau ini. Karena ini kantong plastiknya udah penuh jadi aku mau ganti yang mbak. Iya mbak, saya mau nitip dulu ya mbak. Iya mbak. Mau ambil kertas mbak. Dulu ya guys. Oke lanjut, aku mau ini. Ini juga udah rare banget jadi aku suka ini. Aduh susah banget sih kejauhan lagi terus. Aku mau ini. Chocolate This Animal aku juga mau. Terus aku mau dua ini karena ini couple lucu. Nah, Squeeze Animal. Terus aku mau ini karena ini juga udah rare. Terus aku mau, oh ini my god, ini lucu banget Korea jadi aku mau. Terus mana lagi ya? Oh my god, popcornnya gede banget aku mau. Aduh gak muat. Oke, mana lagi? Oh my god, katanya ini tuh udah bolong jadi aku gak mau. Ini aku mau karena ini tuh squeeze favorit aku banget. Oke, terus aku mau cheesecake. Aku mau ini aja, jadi langsung aja kita ke kasir mau bayar. Mbak ini aja belanjaan saya, ditotalin tolong ya mbak. Iya mbak, sebentar saya total dulu. Ya mbak. Caranya bikin dan bikin terus kita tarik. Aduh jatuh udah. Ini kita totalin yang ini. Ini tat. Oh iya telat ya guys. Ini tat. Tat. Nih tat. Tat. Nih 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 tat. Dan sekarang yang kedua. Nitat, sudah mbak. Ini ya mbak, totalnya jadi berapa ya mbak? 1 juta mbak. Oh iya makasih ya mbak. Ya mbak. Jatuh. Jadi ini homestyle aku yang dapat tadi. Makasih udah nonton. Jangan lupa di subscribe, like, and comment. Bye bye.